ครับผม ช่วงนี้พระคุณเจ้า กำลังอนุโมทนาบุญเด้อพี่น้องเด้อ เอาบุญนำกันครับผม พระสงฆ์อนุโมทนาบุญนะครับ กับเจ้าภาพกับพี่น้องสู่ผู้สู่คน Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ